Y paratoadau munud ola cyn y gêm fawr. Mi roedd yna gryn dipyn o gyffro ym Mharc Pen-y-Daran ddoe, wrth i dîm 16 Ysgol Syr Hugh Owen geisio cipio cwpan ysgolion Cymru. A hynny am y trydydd tro yn olynol. Mae nerves o ddaw isio, dwi'n hyderus wrth bod yn gyfeirio. Da ni bod yn rili dda, ia. Fatha, wel, rhaid bod yn ei gem agos i ni, ond dwi'n meddwl da ni wedi, dim hamro nhw, ond da ni wedi llnau llawr o hwnnw, basically. Profiad dad o lawr i be a gael gem mewn stadiwm o'r neis a ti'n teimlo'n broffesiynol iawn. Ers mis Medi, mae'r cofis yma wedi bod yn cystadlu yn erbyn ysgolion o bob cwr o Gymru. Heb golli yr un gêm drwy gydol y gystadleuaeth, mae'r hyfforddwr yn falch iawn o'i camp. Maen nhw'n gret, dim jyst ar y cae, off y cae hefyd. Dwi wedi dysgu rei nhw ers maen nhw'n 5-6 oed, a mae yna hogia talentog iawn yma. Ysgol uwchradd yma i'r ddihalog o Gaerdydd oedd y gwrthwynebwyr, ac er iddyn nhw sgorio o fewn yr eiliadau cyntaf, buan iawn nath Syr Hugh rwydro nôl. Erbyn hanner amser, roedd y cofis ar y blaen o 5 gôl i 2, cyn sgorio dwywaith eto ac ennill y gêm. Ysgol Syr Hugh Owen yn bencampwyr eto felly, a'n torri record wrth wneud hynny. Dwi wrth fy modd, i'r gwir, dwi wedi coelio bod ni wedi curo o mor dda, ia. Hogia gyd yn gwych heddiw. Mae'r hanes am ni gael aros efo ni am trwy bywyd ni. Yr angerdd yn amlwg felly wrth i'r pencampwyr yma godi'r gwpan unwaith eto